Oke, kali ini saya akan membahas tentang Bolde vacuum cleaner. Banyak yang bilang dia memiliki beberapa kelebihan. Kali ini saya akan membahasnya tentang kekurangannya. Oke. Kali ini saya akan membersihkan bagian kaki ini menggunakan ini. Oke, kita lihat hasilnya. Kemudian akan saya tunjukkan kelemahannya apa. Oke, sudah lumayan bersih. Jadi apa yang saya alami dari permasalahannya adalah kelemahannya adalah mesin sudah terasa hangat. Oke, kenapa terasa hangat? Karena filternya ini sudah banyak debu di dalamnya. Nah, untuk membersihkan satu alas kaki ini, kemudian untuk membersihkan lagi, itu kinerjanya tidak akan maksimal serisapannya. Maka kita harus membersihkan dulu saringannya. Nah, itulah kelemahannya, hanya bisa satu kaki, kemudian kita bersihkan lagi filternya, baru kita buat lagi untuk membersihkan satunya. Kelemahannya adalah di situ.